En otras informaciones, amigos televidentes, las autoridades continúan dando seguimiento a las posibles causas del incendio forestal ocurrido en el municipio del Crucero. Más de 134 hectáreas entre bosques y pastos naturales fueron consumidas por las llamas en el sector de la finca Isabel Grande, La Trinidad y Las Delicias, ubicadas en el municipio del Crucero. Hemos tenido dos momentos en el Crucero, uno a partir del día miércoles, donde se quemó una buena cantidad de pasto, material rastrojo, al lado del 27 al 29. Luego fuimos avisados el día domingo, ya con esto que viene desde la finca Isabel Grande. Hemos estado en este sitio por más de 3 días acá, acampanados todos en un esfuerzo integral. Este sería el segundo incendio en menos de 5 días en el Crucero, pero gracias al estrecho trabajo interinstitucional se ha logrado controlar, aunque se registran cuantiosas pérdidas económicas en algunos cultivos, tanto de café como cítricos, pertenecientes a familias que habitan en la zona. En especies de fauna, contabilizamos algunas serpientes muertas. Se observó monos, con monos congos, huyendo del fuego. Así que hicimos un cálculo de que toda la fauna que habita en el sector pues tuvo que emigrar para no ser quemada, pues. Las altas temperaturas más los fuertes vientos son elementos propicios para que incendios como estos se propaguen fácilmente. Presumimos que pudo haber sido algún cazador furtivo que andaba en esta zona. En este lugar el viento ayuda mucho a que el fuego se propague, la topografía es bastante quebrada, eso ha dificultado la labor, pero como hemos entrado en 3 focos diferentes al ataque de este incendio, pues el día de hoy lo tenemos bastante controlado. Hasta el momento no se ha logrado determinar las causas que originaron este incendio desde el pasado domingo. Las autoridades hacen un llamado a la población a no prender fuego, sobre todo en lugares donde hay zonas protegidas. Con cámara de Roberto González, Yaret Carcenteno, Multinoticias.